Buenas tardes, compañeros. Miren, ya terminé de darle lo que es la limpieza, mantenimiento y cambio de retenes, de juntas, perdón, y lo que es el empaque o junta de latina a esta transmisión vintage, de una IC vintage. Esta la pude conseguir, me costó 450 pesos. Conseguí el retén superior y el retén inferior. Me costaron 90 pesos por las dos. Pero no las conseguí tan fácil, me costó mucho encontrarlas. Se le cambiaron algunas partes de adentro, pero en general ya quedó bien. 2 litros de aceite. Nos vemos.